ӏэщышхуэм мэлыр фӏагъэжуэра, ауэ махъшэр яукӏ жыпӏэн. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, махъшэм и пщэр кӏыхьщ-тӏэ. И щхьэр адэ щыӏэ, и пкъыр мыдэ щыӏэ. Аращи, дауэдэу зэраукӏыр? И лъабжьэмкӏэ, и пкъым нэхъ пэгъунэгъуу яукӏ. Мис а иуапӏэ гуэр иӏэ, иуапӏэ гуэр иӏэщи, мис абдежым дера зэраукӏыр. Ауэ ӏэщыр ауэдэу щытми, фӏагъэж и щхьэм и дей. А махъшэм ещхь жаӏэ мыдрей бабыщи къази ахэр икӏи. Мо телекхэм ящӏэну ар. Къазым лӏо ефщӏыр фэ. Къазыр и щхьэм деж щыфӏэбгъэжрэ, хьэмэрэ и лъабжьэмкӏэ, и пкъымкӏэ щыфӏэбгъэжрэ? А? И щхьэм дей. Ар сыт ауэдэу щӏэпщӏыр? А? А зэрыжыпӏам хуэдэу пщэ кӏыхьым жыпӏэрэ? А и пщэри фымыгъэкӏуэдын щхьэ фщӏыура фэ? Зи пщэ кӏыхьыр махъшэм сыт ауэдэу щӏаукӏыр? А и пщэр кӏыхьщи, а и щхьэм и деж щыфӏэбгъэжу щытмэ, абы нэс лъыр икӏыхукӏэ гугъу йохь, жаӏэ махъшэм. Ауэ и лъабжьэм деж щыбукӏыу щытмэ, и пкъым деж щӏэхыу лъы къокӏри псынщӏэу малӏэ. Ара, махъшэр псынщӏэу малӏэ, жаӏэ щыфӏагъэжам и дей. Ауэдэ дыдэ жаӏэ мыдрей зи пщэ кӏыхьхэр. Махъшэм и укӏыкӏэри мыдрейхэм ещхькъым дэ. Махъшэр мыдрейхэм хуэдэу традзэ, япэм уеблэмэ щыту яукӏыу щыта. И зы лъакъуэр япхти, еуэти яукӏт. Ауэ ар псоми яхузэфӏэкӏкъым, ар къаруушхуэ зиӏэ, абы хэзыщӏыкӏхьэра. Мырамэ, соукӏ жыпӏэурэ махъшэм уиукӏынкӏэри хъунут. Махъшэр гуащӏэ. Ар уеблэмэ имам Абу Хьэнифэ езым къыщыщӏауэ щыта. Мис апхуэдэу езым жиӏэжт ар. И лъакъуэр щыту зэтпхри, и зы лъэныкъуэр етпхри, сеуэри жи. Сэри сиукӏыу мыдрей цӏыху кърихьэлӏахэри иукӏ пэтащ, жери. Мис абы иужькӏэ гъэтӏысауэ, зэпхыпауэ фӏэкӏа ямыукӏыну мис апхуэдэу яжесӏэу сыхъуащ, итӏанэ псоми щӏиукӏын щыӏэкъым махъшэр жысӏэкӏ. Махъшэм и закъуэкъым, ӏэщышхуэри ара, ӏэщышхуэми бэлыхь къыщикӏ щыӏэ, хуэсакъын хуей абы дэтхэнэ зыми зыщӏрипщытэн щыӏэ.